Iyóntun dui ek din age Mog bagire beca beci hámela goijjé military government e, endilla jet plane loi aiyóre. Héçe beca beci Mog bagiyó luksan óiye. Mog bagir torfóttun aró elan dedde Rohingya ókkolore, ziín niki añára arrest goijjílam de asé, hítarare de asé añára aníyore zaga yíanot mazé ezzílam, éçe hodún moijjé hoódde jiníccánore añára hoói no fari buli hoiyóre Mog bagir torfóttun kúlasa elan nama de asé neelai diyé. Ehónor woktót mazé Mog bagiye Rohingya ókkole zibonore basaite beca beci muckil ói giyé. Hána fina nái, dabai ocút nái, honómikka tará movement gorí lori sori no farer. Mas sáti zoiya ókkole mas sáti zai no farer dóite gele, hál gorí zodi hál goitte zai no farer dóite gele, tará háite loite beci muckilator hálotot mikká ói giyé de. Yíanor zoriya nizor oton félaiyóre bairor decor uzu zaibolla nizor foran basaibálla kucíc gorédde kessú Rohingya ókkolore dhoilla bodhoilla bahana ókkol ektiyar gorí Mog bagiye hoódde, añára zinda tákite tuáñrattún honó ekkán jinícolla akkáakki noóibo. Añára mori faridde óite gele tuáñra kiyólla mori nofaittá, en hoiyóre Rohingya ókkolore Mog bagiye dháli seippá estemal goré. Rohingya ókkolore kuli dóri dóri nizaiyóre ítarar mal samana ókkol áñçadder, ítarar mora ókkolore de asé nizai nizai de asé meçi bútor gañri féladder, furadder, dhoilla bodhoilla ham ókkolore goradde Rohingyare diyóre. Ze honó larái goríya guruf aiccé de óite geleyo Rohingya ókkolor unore de asé baár mikká ere ítara gañt ókkolor bútore gólogoi buli hoiyóre Arkanor bútottún zanaiyér. Ehónor woktót mazé Mog bagiye ódode zobordos Rohingyar maiyafuain ókkolore de asé dine edde raite rep gorát mazé asé. Endilla 10 zon, 15 zon maiyafuain ókkol fara ziín niki asé híinottún diya foror hoódde yíanoreyó zani farir. Arkanor bútottún aró zani aiyér Rohingyar lidar ókkol, activist ókkol, zetará niki boro boro organization ókkol baniyóre Rohingyar nam besi hádde báiyain ókkol zetará niki asé ítara e woktót mazé no matedde óite gele Rohingya koum duniyaittún furai féladde Mog bagiye zulum gorí goríyore furai baade matibó de no hoiyóre Arkanor bútottún suala sali gorí aiyér Rohingyar lidar de ar activist ókkolore. Házar házar bosór age lóti Mog bagi military Hindu, Samma, ziín niki zetoroilla koum ókkol asé, ín koum ún beggúlune de asé Rohingya ókkolore Arkanottún bair gorí dibálla dhoilla bodhoilla bahana ókkol ektiyar goijjé. Ziyánlla niki ítara Arkanor decór foidaici no, ítara úde uánor uzu focus goitté ziyán niki Palestine hoi zaga asé, Israele zeéngorí niki kobza goijjé, héngorí Arkanore Rohingyare nelai diyóre kobza goríbolla hítarattú ekkán báfa sinta accíl. Kintu añára zodi furana history ókkolore sai de óite gele, añára lotta fai táki Mog ókkole Rohingya ókkolore engorí kiyólla ottó ibát mazé zulum gorí farer, yar házar házar bosór age kiyólla zulum gorí no fare hoiyóre sinta edde fikir gorí de óite gele, bolke aró historical kitab ókkol fori de óite gele añára lotta fai táki de Rohingya koumor ekkán cíñoror de asé hári félaiye. Mog koum, military koum ziín niki asé, koum ín beggúne miliyóre Rohingya koumor guijja mari de félai faijjé de hétalla buliyóre Rohingya koumore zulum dine edde raite zulumot mazé Rohingya koumottún cíkar ówa foredde. Yíanore Rohingya koumor boro boro elómdar ókkole, activist ókkole, lidar ókkole Rohingyar koumor sinta edde fikir goríya Rohingyar dorot wala zetará niki asé ítara nizor koumor muntún abar foila cúrut mazé Arkanot mazé Rohingya zuban zibá niki añára hoóir zuban íbar leká edde fora accíl, ar leká edde fora hín beggúnore zetará niki forede asé, iskul ókkolot mazé, modorasa ókkolot mazé forede ziín niki asé, hínot mazé ziín niki boro boro ustad ókkol accíl, hítarare foijjonti cóhid gorí félaiye duniyaittún. En hoiyóre añára boro boro alem ókkolottún, mastor ókkolottún, historical kitab ókkolottún aró zani fari táki. Hétalla buliyóre Rohingya koumore ottó ibát mazé engorí zulum gorí gorí de asé fare de. Ze honó uggwá koumot zodi elóm nai de óite gele koum íba añdá boni zagói de yían Mog ókkole buzí faijjé. Buzíyóre baade Mog ókkole de endilla ziín niki Buddhist koum ókkol asé, ítara fottí uggwá koume miliyóre Rohingya koumor elómore céc gorónor baade Rohingya koumor ziín niki national verification card ókkol asé, yáni nationality decór card ziín niki asé, iínoreyó lefélai, endilla ani yai kepra, endilla dhoilla bodhoilla receipt card hoiyóre dhoilla bodhoilla card ókkol diyóre de asé Rohingya ókkolore dórai dil. E ótolla buliyóre Rohingya koumor murubbi ókkole ottó ibát mazé sinta edde fikir goijjé añárar koumore kiyólla endilla gorí faredde, historical kitab ókkol fori sai de lotta fai de Rohingya koum ibáre foila cúrut mazé elóm lefélai faijjé de hétalla tará zulum ókkolore gorí faijjíl de yíanore tará historical kitab ókkolor mazé lot fai baade boro boro murubbi ókkole, activist ókkole mocuwara gorónor baade zuban íba hon zaga baade leikká asé, hon tará zane, saiyóre de asé híndilla kessú murubbi ókkole sinta edde fikir goríyore de asé añárar muúntun abar añárar zubanore ani diyé. Añára zuban íbare foridde óite gele, yáni Rohingya zubanore foridde óite gele, Kuranore torjuma goijjé de únore de asé añára fori faijjum. Hádis ókkolore torjuma goijjé, híndilla history ókkolore, tammain ókkolore torjuma goijjé de iíno añára fori faijjum. Tammain zanidde óite gele, Kuran edde hádisore zanidde óite gele, zodi añára solidde óite gele, duniyai ar aherot duni jahanot mazé kamiyabi óiyum, bolke nizor decór ar hók walayo, nizor dec walayo de asé añára kuwalai faijjum buli hoiyóre boro boro mastor ókkol ítara sinta edde fikir goríyore de asé jinis yíanoré neelai diyé. Ze honó decóttun ze honó báiye ar bóine zodi maana thiañ foicá sára fonná foitté soódde óite gile añárar zuban zibá néki Mog ókkole lukai félail de zuban yó foitté soódde óite gile screen ot diyé de nombor iín loi taalukot gorí fonná foribálla hissá loit faribán. Añára ehóno Bangladecór muhájir refugee camp or mazé school, modorasa, private center ókkolor mazé foradde añárattún cót cót maiyafuain mastor ókkol asé, ogona morotfuain mastor ókkol dine edde raite nizor feçoré bát nodi, sogoré gúm nodi, bibi baccáre kurbani diyóre fonná foradde eén asé. Ze honó báiye soódde óite gile fonná forait faribán. Ar ze honó zagat mazé mottob ede modorasa school ókkol foraibálla mastor edde kitabor zoruri óite gile Komi Fonnar board or torfóttun mastor edde kitabor bebosta yó gorí diya zaibo. Tóile aziya añára onorar muúntu uggúa video ré tuillum, Bangladecór muhájir refugee camp or mazé foradde héçe bútoror uggúa video. Tóile aiyé añára age video uwá sai. Alhamdulillah. Añárar fuaindólla bóliyoré fottí ekzone dua gorí bóli acá gorír, ustad ók, cágirid ók, dustá ahbab ók, beggúne dua gorí acá gorír. Zenon fuaindín kamiyab óbolla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E sosai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tóile aijja añára Rohingya fonnar mazé uggúa sakin hoiyóre uggúa huruf asé. Tóile añára íba ki jinis yían cíkiyum de né? Tóile so. Sakin. Sakin, sakin. Ze horofot. Ze horofot, ze horofot. Afor. Afor, afor. Ifor. Ifor, ifor. Ufor. Ufor, ufor. Efor. Efor, efor. Ar ofor. Ar ofor, ar ofor. Nuaibó. Nuaibó, nuaibó. Íba sakin óibo. Íba sakin óibo. Íba sakin óibo. Rohingya zubanot. Rohingya zubanot. Rohingya zubanot. Ek kulattat. Ek kulattat, ek kulattat. Sakin. Sakin, sakin. Uggúa ói fare. Uggúa ói fare.